Mae'r cynnwrf yn cynyddu wrth i ni edrych ar Pencampwriaeth fan hyn, sef Pencampwriaeth y Bridiau Cymreig. Ie. Ni wedi gweld gwledd dros y ddeuddydd diwetha, a dyma'r pinnacle mewn ffordd. Yn bendant, a mae'n braf cael gweld y Bridiau, y Pencampwr i gyd yn dod at ei gilydd i weld safon y cystadlu yma yn y ffair. Nathan, sori, lle i ddechrau eto? Sori, achos mae pinnacle i ddod. Odi hwnna'n iawn? Jyst rhaid gofyn newn nhw iwso fe. Hapus i fynd? Sori, Nathan. Mae'r Bridiau Cymreig wedi cael eu cynrychioli yn fendigedig dros y ddeuddydd diwetha, a dyma ni pinnacle y Bridiau Cymreig, y Pencampwriaeth. Ie, wrth gwrs, dyma ni'n gweld y Pencampwr yn ôl at ei gilydd i gweld safon y cystadlu dros y ddeuddydd diwetha. A dyma ni Josh Hampson yn dangos y Pencampwr yn adran B, Thistledown Red Bull, yn berchnogaeth Alison Wright. Fe fydd gorau yr adran A, B, C a D yn dod yn erbyn i gilydd, ac Abergyfenni Vogue sydd fan hyn. Dyma berchnogaeth Nicole Wayman a Will Perrins, a Will sydd yn dangos. A hwn yn cyw cyntaf allan o Abergyfenni Rosie O'Neill, enillydd y Pencampwriaeth y Sioe Frenhinol yn 2023. A mae'n gwych i weld a clywed hanes rhain a enillion y gorffennol. Dyma ni nawr, Llan Morlais Buster. Gan berchnogaeth Mark Swiston, a Christian Harris yn arddangos. Ac ni'n gweld y gwaith tîm sydd tu cefen i'r eiliad yma mewn gwirionedd, yn dyn ni? Yn bendant, ac pawb yn cefnogi un bach wahanol. Gawn ni jyst weld fan hyn, dyma'r Pencampwr yn yr adran E, wedi dod yn ôl Trenewydd Nathan, gyda Jack Bowerman. Wrth gwrs, mae'r un sydd yn cymryd y Gio Wobr yn hollol deilwng ddod nôl i gystadlu. Following the Welsh Championship, we'll be moving on to the Supreme Championship, where all champion winners will be eligible to compete. Yng nghanol y ceffylau, mae da ni Thistledown Sugarloaf yn berchen i Sandy Anderson. Jocelyn Price, Brydfa Cotway sy'n beirniadu y Pencampwriaeth yma. A Jack Bowerman yw'r gŵr sydd yn dangos yr ebol blwydd yma, oedd yn Pencampwr yn yr adran E, Trenewydd Nathan. Jocelyn wedi trwchu hunan y myd y ceffylau ar hyd i hos. O teulu eitha adnabyddus y myd y ceffylau ag gellu gandryll. A reit ar y ffin yn ne Powys. A wedi dechrau magu bron i 60 mlynedd yn ôl. Ac yn ddewis teilwng iawn i feirniadu y Pencampwriaeth yma. Fel Trenewydd Nathan. Yn camu allan ar gyfer y beirniad. Dyma ni y Pencampwr Heledd, yr adran A. Ebolus blwydd oedd yn enillydd hynod o boblogaidd yma ddoe. Thistledown Sugarloaf yn eiddo i Sandy Anderson. A Liesl Mead yn fan hyn, wrth gwrs Liesl, dyn ni'n gweld Liesl yn dangos lot, a mae'n cynhyrchydd brysur iawn yn ei dipyn o waith i Sandy Anderson. A fe, wrth gwrs, yn berchen ar Sioe Ceffyl y Flwyddyn. Wrth gwrs, ie. A Jocelyn Price sydd fan hyn yn beirniadu wedi disgrifio hun yn un sydd yn stickler am gydymffurfiad. Yes, so ni ddim eisiau dadle hefo Jocelyn chwaith, mae'n gwybod i pethau ac dwi'n siŵr fydd hi yn benderfynol ac yn gwybod yn union be mae'n licio fan hyn. A symudiad cywir yn holl bwysig iddi. Ie. A rhywun mor brofiadol a Liesl Mead yn dangos Thistledown Sugarloaf ar i ore. Mi oedd yr ebolus yma yn drydydd yn y Sioe Ha, yn y dosbarth i ebolus i blwydd, ac wedi dod yma nôl i Llanelwedd ac Huron llwyr yn y ffair. Thistledown Red Bull sy'n o'n blaen yn ni nawr. Hefyd wedi cael ei magu gen Sandy Anderson. Sandy wedi cael sioe a hanner. Mae'n holl bresennol.
Alison Wright yn berchen ar ebol yma. Ond Josh Hampson o Gogledd Lloegr sydd yn arddangos. Mae Josh yn dangos dipyn o bob adran yr A, yr ec a'r adran B ar ran bobl eraill. Mae'r teulu gyda Josh yn hynod brysur yn cynhyrchu ceffylau. Maen nhw'n cefnogwyr arbennig iawn yn Sioe ni. Thistledown Red Bull fan hyn o'r march Calered Heartbeat ar gaseg Thistledown Arctic Daisy. A Calered Heartbeat yn prif Pencampwriaeth adran B yn y Sioe yma rhai blynyddoedd yn ôl hefyd. Felly mae yna patrwm o fan hyn yn does. Mae'r llinell yn dal i barhau i ennill. A mae'n datgoffa di o'r buddsoddiad sy'n mynd mewn i fagu ceffylau. Yn bendant. Ac nid chwarae bach yw ennill yma tro ar ôl tro. Iawn, ni'n bron a dod i benderfyniad dwi'n credu. Wel, mae'na trafodaeth yma heledd rhwng y beirniad a'r stiwardiaid. Wrth gwrs, y beirniad yn y het coch, Jocelyn Price o Bridiau Courtway. Wy'n credu sy'n ni yn rhoi ymhell ar y bloc. Fydden ni'n mynd am Abergyfenni Fog, yr adran ec. Dewis da. Beth am ti? Yr adran A, falle. Champion goes Ond yr adran B. Dim byd o'n i gywir. Llon gyferchiadau mowr iawn. Wel, Thistledown Red Bull. Thistledown Red Bull yn mynd ar Pencampwriaeth Cymreig. A'r ebol blwydd yn mynd ar Gil Wobber oedd yn is Pencampwr yn yr adran ec. Felly hwnna sydd yn mynd ar Gil Wobber, ond llongyfarchiadau mawr i Alison Wright. A mi oedd hi yn ddosbarth cryf eithriadol yn dod i fel Pencampwriaeth. Number 2424, Trenewydd Thistledown Red Bull o'r march Calered Heartbeat ar gaseg Thistledown Arctic Daisy. So the Welsh champion Alison Wright yn berchenog. Taking the accolade here this afternoon. Wel, Josh Hampson yn dangos ar ran Alison Wright. Fi'n siŵr bydd Josh yn hynod falch o'r canlyniad yna. We welcome our Mae nhw lef i'r llygad. Mae yna sglein heddiw yn does. Sbi ar sglein ar y cot yn y goliadau. Bob chwarae teg. Ac wyt ti'n gallu gweld a gwerthfawrogi beth welodd Jocelyn Price wrth feirniadu. Felly di weld a gwerthfawrogi beth welodd Jocelyn Price. Bendant, mae yna ansawdd, yna quality. A naddas, fysa hwn yn neud anifel dan gyfrwy arbennig a Jocelyn yn edrych am rhywbeth fel yna. They've been with us from the very beginning and continue to sponsor time after time. Diolch yn fawr iawn i chi. Well, Josh Hampson, yesterday we spoke and you said you'd never been the bride before, you'd always been the bridesmaid. Now you're going home, the Welsh Supreme Champion. Honestly, I can't believe it. We've had some success at the summer show, but never the winter fair. Okay. Sorry, Jocelyn. I'm so sorry, the camera's just there. So sorry. Wrong camera. The camera's just up there, I'm so sorry. Okay. One more time, sorry. Well, Josh Hampson, we spoke yesterday and you told me you'd never been the bride, you'd always been the bridesmaid. Now you're going home Welsh champion of the Royal Welsh Winter Fair. I know, I can't believe what's happened, really. We've had a success at the summer show, but never the winter show. So to go all the way in the Welsh section is like a dream come true, really. We've got one more to go, so I'm not going to keep you any longer. A little bit more running to do to keep you warm in this freezing weather on the last day here at the Royal Welsh Winter Fair. Many congratulations. Thank you very much. Dim problem. Bob luck. Put your hands together, ladies and gentlemen, to the Welsh champion here at the 2025 Winter Fair, Thistledown Red Bull, property of Alison Wright, as shown here by Josh Hampson. And the champion will be coming back in to